arriesgar una ultra, ¿eh? La chave de tu papá. Cuidado. ¡Chale, Gael! Parado, Titi. Buena, Luis. Bien. Chiti, ábrelo. Buena. Al bote. Buena. Primero, Robin. Arriba, Mauro, para arriba. Sí, Mauro. Salgan, niños. A ver, ábrela, Franco, ábrela. Ábrela. Sí, Franco. Sí, Robin, dale, Robin. Así, ahí. ¡Ahí, Robin! ¡Crúzala! Buena. Bien. ¡Pum! Buena. Es que está muy peligroso. Sí, pero tu papá se lo deja cuidar. Que te pongas acá. Dale, Xavi. Puedes tomarla. Yo aquí me la encontré. La de Chile, Dale. Dale. ¡Tugel! Ahí déjale tirar. ¡Mira, Damián! ¡Más, Cristian! ¡Háblale a Rocha! ¡Rocha está mal parado! Vale. Esas son normales. ¡Que no tire! ¡Fuerte! Primero, búscala, Robin. Se me hace que me quedan los mejores de primera. ¡Fuerte! ¡Que no bote! ¡Que no bote, Xavi! Por fuera. ¡Xavi! ¡Que no bote! Tu cabeza le dio un... Se me hace que el chiquillo van a hacerle cremas o no sé por qué. ¿Es el que viene de China, no? ¿Me gusta que se está con de China? Sí.
La chiquitiva esa. Pingüí. Está entrenando a los del municipio. Está el don, no me acuerdo si está en Mami, ¿qué ¿Esa pasa? es la portería? Estoy extrañando. No se vayan de más, no se vayan de más, a lo mejor no la llega. No se vayan de más. Por arriba, larga. Por la banda, ahora por la banda, por la banda. Ya. Por la banda, por la banda. Levanta, levanta. Despégala. Corre, corre, corre. Vamos, Emilio. Fuerte, fuerte. Salgan, niños, salgan un poquito, salgan. Salgan un poquito, salgan. Córtala, córtala, Pipi. Hágalo, Chiti, hágalo. Hágalo. Córtala, córtala. Sácala de ahí. Está bien, a la cabeza. Vamos, Rey. Otra vez. Cabecita, cabecita. Epa. Navarro. Quédate en la punta, Navarro. Subiendo, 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 subiendo. Javi. Acá. Cabeza, cabeza. La lucha, la lucha, la lucha. Ah, bueno. ¿Y luego qué? Limpio, esponja. ¿Y luego qué? ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? Por eso que está diciendo. No insulpa a nadie. No bájale de huevos. No insulta a nadie. No insulta. Por eso le estoy diciendo. Ya, compadre, ya. Respeta la niña. Ya, Ya, le compadre. pido disculpas. Pero ya, tranquilo. Hay niños, güey, hay niños. Deja que hay un pendejo y no dos, ya cayó. Dale, dale, dale. Sube, sube. Igual que él. Corre, corre, rápido, corre. Dio la bola.
Avanza, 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 avanza. Sale, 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 sale. Rápido el portero. Este niño saca de acá. No, todos saques de. Que le pon las pies en el suelo. Arrástralo si quieres. ¿Sí? ¡Fuerte, Cristian! ¡Ahí! ¡Vamos! ¡No! Dile aparte que cuando me lo regrese van a ser 50. ¡Vamos, Robbie!
acá atrás, arriba, arriba, que no se vale. ¡Tugel! ¡Fuerte! Te vas, tío. Pásala ahí. Vamos, Robin, por el medio, por el medio, Robin. Pablo. Sí, Franco. Sí, Franco, tuya. Franco, dale. Pégale. Tuyo. Primera. Dale, fuerte. Vamos, eso. Vaya a marcar, ayudar. Tío portero. Venga, Emilio. Solo, ya ves. Pónsela ahí. Pásala. Más rápido, Mauro. Hola. ¡Anda, Pingüi! Ahí viene. Eso. Primero, Emilio. Cabeza. Eso. Venga. Dale, Marco. Bien, Mauro. Sigue, Mauro. ¡Marco! ¡Navarro, te regalas! ¡Apáyalo, Daniel! ¡Váyase! ¡Pégale! ¡Sácala ahí! ¡Pégale! ¡Bien! ¡Con más fuerza! ¡Venga, Iván! ¡Eso, Pingüi! ¡Vámonos! ¡Banda! ¡Pídala! Igual. Están buscando por el foul. Agárrala. Fuerte. Vamos, tírasela, Pablo. Tírasela. Dale. Vamos, Franco. ¡Ábrete, Franco! Péguela. Dale, sigue, dale. Ahí va. Vamos, Robin. ¡Pégale! ¡Pégale, Robin! Venga, Robin. Vaya, luego, vaya. Sí, Franco. Bien hecho. Vaya. Bien ahí. Péguela. Cabecita, que vaya, cabecita. Tuya. Seguro. Balón, vivo. No hagan faltas ahí. No regaladas. La cabeza para empezar.
No te vayas hasta allá. Hasta allá no. Ya quédate aquí, Ya quédate aquí. Damián, anótalo. Esa es tuya, Damián. Libérate, Damián. Bien. Va por tierra, suya. ¡Tuya! ¡Salga! Tuya. Váyase. Búscala, Mau. Vete banda. Damián, arrímate un poco más. Seguro. ¡Pégale! Buena. Volteate, Mau. En la línea. Y ahí. Ya. Y ahí solo. Pídela. Y ahí. Navarro, ya tírasela, Franco. Tírasela, y ahí. Buena. Y ahí. Tírasela. Venga ese niño. Hey, pida la balada. Véngase los dos. Cabecita. Necesitas correr más, Mauro. Larga, que te vas rápido. Véndela. Ahí es, tuya. Llévenselo. Yo portero. Pégalo otra vez. Ahí, hijo de Mauro. Dale ahí. Por la banda. ¡Vamos, Robin! Tuya. ¡Regresa, Mauro! Ahí, seguro, dale. Bien, Damián. Tuya. Que no te aguante. Así, Kiwi, dale. Eso. Solo, ahí Mauro. Sigue. Vamos, tírasela de ahí, corre de ahí. Cambio, profe. Y ahí. Póngase ahí. Cabecita. Tuya. Portero, amigo. Eso. Solo. Vamos, Franco. ¡Vamos, Franco! Crúzala. Tuya. ¿Cómo va? Eso. Ahora sí. Escúchalo a mí. Vamos, Romy. Buena. Pégala. Solo. Ahí, Kiwi. ¡Que no pase, Kiwi! ¡Va! ¡Sácala! ¡Váyase! Tú la perdiste, vaca. ¡Vamos, Robin! ¡Vamos, Franco! ¡Así, Franco! ¡Tírale! ¡Tuya! ¡Váyase, Damián! ¡Váyase! ¡Ya! Bueno. ¡Uno en medio! Rocha, con pinta arriba. Vaya. Acompáñalo, Damián. Damián. Ahí. Son dos. Buena. Acompáñalo, Damián, Seguro.
Ya, mándalo. Buena, buena. Solo.
Mándale el espacio. Es... Sí. Tranquilo, tranquilo. Tuya. Llegale. Pídela. No le des mucho espacio a la banda. Ábrete un poquito más. Te estoy diciendo.